Puhtalt lehelt alustamine ei ole raske. Raske on käekirja muuta. Mõte puhtalt lehelt alustamine sümboliseerib uut algust ja värsket võimalust, kus mineviku jäljed jäetakse minevikku ning iga uus samm on vaba ja puhas. Uuelt lehelt alustamine on lihtne, sest kogu loovus ja energia on meil enda sees. See uus algus võib tähendada uut projekti, elu sisemist ümberkorraldust või lihtsalt võimalust unustada minevikus tehtud vead ja alustada nullist. Uue alguse võlu seisneb selles, et sul on jälle võimalus mõelda, tegutseda ja luua vastavalt oma praegusele seisundile ning unistustele, ilma vanade piiranguteta. Kuid tõeline väljakutse ei peitu uue alguse leidmises, vaid vana käekirja muutmises. Käekiri selle loo kontekstis tähendab siis kõiki neid harjumusi, mõttemalle ja käitumisviise, mille me kogu oma elu jooksul oleme endaga kaasa võtnud. Need on need alateadvuslikud mustrid, mis on kujunenud meie isiksuse ja eluviisi osaks. Näiteks võib meil olla harjumus mõelda negatiivselt või hoida kinni vanadest vigadest, mida oleme aastate jooksul justkui nagu teinud ja oma alateadvusesse sügavate vagudena kirja pannud. Nende harjumuste muutmine on keerulisem ja nõuab sihikindlust, enesereflektsiooni ning sageli ka mugavustsoonist väljaastumist. Vana käekirja muutmine ei toimu üleöö. See on sarnane pideva praktika ja harjutamisega. Kui tahad oma kirjutamisstiili muuta, pead esmalt mõistma, millised sõnad ja kordused sind defineerivad ning seejärel otsustama, kuidas saaksid kirjutada teistsugusel moel. Sama kehtib ka elu muutuste kohta. Me ei saa lihtsalt tühjalt lehelt alustada ja kohe eeldada, et kõik vana on kadunud. Me peame teadlikult tegelema vanade mustrite ümberkirjutamisega, otsides uusi lahendusi, uusi mõttemustreid ja uusi viise, kuidas ennast väljendada. See protsess nõuab kannatlikkust ja distsipliini. Iga päev väikeste beebisammudega saab muuta neid vanu harjumusi, mis enne tundusid nii kindlad ja muutumatud. Oluline on mõista, et see muutus on investeering iseendasse ja oma tulevikku. Vana käekirja muutmine tähendab, et aktsepteerime, et oleme arenemisprotsessis ja et iga uus katse paneb aluse veelgi tugevamale, positiivsemale eneseminapildile. Kokkuvõttes on puhtalt lehelt alustamine lihtne ja inspireeriv, kuid enda sisemuse juba kunagise käekirja muutmine nõuab aga rohkem aega, enesekindlust ja siirast soovi seda muuta. Tõelist kasvu saab kogeda ainult siis, kui julgeme vanad mustrid ümber kirjutada ja teha ruumi uutele ideedele ning võimalustele, mis muudavad meid rohkem iseendaks. Pea meeles, enamus meie maailmavaateid ja arvamusi on kujundanud keegi teine ja ei pruugi olla üldse meie enda valik. Vali targalt. Aitäh kuulamast ja järgmiste kohtumisteni!